bamenyi bekenyero kia Bukayo ime ye sublocation ya Ikobe location ya Busamaro chache ime bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo basokirie na kwemuruganiria okuborwa kwoborendi asichinsa mecha yango bwatakana amo no koibu osobo ibu etugo obwa betaboko na kigwa sama tukabwango iga huna gutumanyi murikito Fatigade Gisemba ng'ombe nene lituru ng'ombe yanyorire chimori ibere ne ya gatatu yari kanyora ngoikaiga asenka yo mogaka Ben Nyabunga wekenyoro kya Bukayo gesiaga imeye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango abo bari birero maega yo kwiberwa eng'ombe yabo obotuko bugokera rero n'abantu batamanyiri tane ngorku Ben Nyabunga ayumu kyono yone naende kenyoreke atomengete n'abantu baitu buya tuana kukosana nonde mukina bongitete ndostie bita no muchio gitire buya asta yo monta gwetera ebita birororo baigorete ebita bitatu paka bagaja kwigira asa ng'ombe korara twabo kamambe twanyore ng'ombe yanyorete mori goro irusie gesumu obibi obwabere boganya kororokana boke ga igekenyoro chombe nchi arusubu esokoro moina metenye alire ando kuchimaega bona twakuminga ng'ombe yanyorete mori goro just yesterday morning na ng'ombe yanyorete mori Romo ngina kuboka mambi anjita ko nyama cha muriro mambi anyekame onyora ng'ombe teyo na ritwabu ati twanga ng'ombe yesoka iri guchiroche na ndokora yari netugwe gari ona utukumite ngo bibo ngaibu arugu ajira bakekenyoro mari sabugati kubwatikana negekorwo eke kyobwibi bw'eng'ombe nigo boigo abanyakenyoro kurwase kenyoro ekyo kya Bukayo boigo bari birero maiga yebikorwa byokuborwa kwoborendi kororekana komentekana mono na ije juice na iberwe TV mu mutinyo December mwana akangore TV ngiya sana ero butambi chibuti sano igo yarenge nyombo muntu akamanya gocha akaruzie TV akaje senkorara akarusia esimi enkaboka sana ngajikorigie esimi rituko ubutuko bogimaka bogimambi bogimambi ngajikorigie TV nganyate iyo igo nkamanya ri chibu muntu ire esimi ana ero de TV igo korweri onde nebirero timete karo kangukora ngaibona abai bakora abaibinka bona basimekire gaki bagocha bakabathaka kuigora chinyomba chusiga mwana mbathaka kuigora lakini tukeka kuigu wangu onyo muntu baigwire murango meini echabi ya igoro bane yase bari kurwani yani okoranga abai barabwe bamenyete siko ntubona kera dore nyomba abai barabwe siko bare bona batorende chiwo jimane tutakari wakana bono nigo babwatukira ogosaba kwabo ochase abagambi erio barangirie ebarasa erio bakwanire obokong'o oboiga bwobosaria obwo bwarorekanire komentekana mono ase ekenyoro ekio obosaria obo okororanga bwachakire mbwango iga muno omong'ina aikagoteba omong'ina ndatebaga ekero omonto oyo macha butukaga etanana lakini pati mzuri sepati mbaye kamobere CCTV kamera nchiro chikamubwata abantu bagakerio girinene abantu bagakura agatama igorende naende rero nitwachire kororanga kene maene use korigerera bakororanga abantu mbara iga bagusigana kero kende abantu goja kuira chitugo munejega kurwase ebisumu chibekire bono ntwe twara gusabaiga goitera saba gambe baito mugambi ito asina oyo assistant chief Ikobe sublocation ya mu chief ito chief Matara barangeri borie barase nene ichichega igerinde torakwana igoro ya insecurity ya bere yo boibi naende tari yo katorera chikoba enganero ya bentanga ngose chikobe yo moerio ekora twaroringa chinga kije bono gachiachaki nende chigore hingo reporter getembe kurase kinyore keiga kya Bukayo gesiaga iyegotoka imeye sublocation ya Ikobe location ya Busamaro chache county ya Nyamira Fatigade Gisemba.